Tá Abair.ie grúpa taide ag goláiste na tríóide ag lear gothanna daoine óga idir 6 bliana díos agus 6 bliana 10 díos le bheith páirteach ina Johnscadil chun technoliacht cumarsáide a Herbert do fáistí faoi bhí chumas. Tá rabha scéalta ar an siomh agus tá siad i géirí ar dhaoine óga na scéalta a léamh agus a taifeadadh ónas go mbeidh páistí bhfuil deacreachtaí cumarsáide acu in ann úsáid a bhaintas tú. The réir mar churn tú leis an manc taifeadadh sin fásaigh an banc seo agus iarraidh na technoliachtaí teanga na technoliachtaí uairleabhar de fáistí na technoliachtaí cainte seo I bhfad níos fearr. Tastíonn líon mór taifeadadh ó fáistí Gaeltachta agus ó fáistí taifeadadh an Gaeltacht atá in ann an Gaeilge a léamh agus a labhairt. Is féidir an taifeadadh a dhéanamh ar chléas in áitir bith agus mullen Abair.ie go láidir freisin go mbeadh tiismithór cuairmór nó múntóir I láthair chun carú lo de réir mar is gá. Tá ar son thiorcín romh. Ceapan go smuoine má é mar tógann sé seans go daoine Gaeilge ólam agus a rá I gceart. Bhí mé ar an riomhre agus bhí mé ag taifeadadh agus bhí mé ag cainte. Léigh mé scéalta agus bhí siad spríomh. Táníonn silumm mar go mbeidh daoine in an cáintín sin ólam. Tá fuair an Abair.ie ag géirí ar léitheoirí óga idir 5 nó 10 agus 3 nó 10 in aghaidh an lé a chaithimh ag léamh na scéalta ar an siomh más féidir. Áine Humphreys, Nuacht Cúla4, cún déanamh.